Oke, kita lanjut perakitan gear-gear duplex. Ya, sudah terpasang semua ya. Kita lihat ya, jangan sampai terbalik. Oke, lanjut untuk pemasangan motor. Pastikan ngeplak ya. Ini ada tiga lubang baut ya, harus dibaut dengan baut. Lanjut kita ke pemasangan PWB duplex nih di sisi sebelah, jangan lupa baut. Lanjut ke pemasangan kabel motor. Ikut alurnya biar rapih, jadi tidak tergencet menyebabkan putus. Ada konektor di sana, jangan sampai lupa. Konektor kabel dan konektor kabel motor. Lanjut ke pemasangan kabel sensor berwarna kuning. Seperti biasa diikut alurnya biar tidak tergencet kabelnya menyebabkan putus.
duplex. Penahan karet duplexnya. Ya, ini berbarengan pemasangan tutup cover. Pemasangan penutup cover duplex, karena kalau tidak terpasang keras akan nyangkut. Ada 2 skrup yang harus dipasang di sini. Baik, sudah selesai semua, sudah terpasang. Kita cek lagi semua sudah terpasang dengan baik. Oke, demikian video kali ini. Ditunggu video selanjutnya. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Thank you sobat.